Ассаламу Ӏалайкум, дерригал хьомсара хьовсархой, хьеший, сихонца иштта объявление йе аса, связи ваьллера со, хӀунда аьлча вай 15-чу февралехь Ахмадов Муса спектакле даха барт бина дара вай. Иза 15-чу хила йиш яц аьлла, связи ваьллера тахана Муса вай. ХӀунда аьлча церан цхьа электропроводка галъяьлла-кх церан театр чохь. ТӀаккха иза 21-го, 21-чохь, юха и гайта агӀо ю шайн, тӀаккха цу хенахь вай кхайкхина а ду, вай даха а дахана ваьш спектакле хьовса, шайн бераш а далий, зударий а балабе, шайца бохуш берш. Йижа-ваша а вогӀуш верг вуй, массо а концертный зале валош верг, хьакхайкха, тӀаккха ша, шайн Делан дуьхьа оцу артисташца царна вай бесплатно чу дуьтуш ду. ТӀаккха цхьа хӀума яла а ца еза шуна цигахь, билетех баа вай. ТӀаккха хьалххе аша вогӀур верг дӀаса хаийтчхьана, вай шу встретить дийр ду. ТӀаккха эцу чохь вай вешан Нохч-Пайхамаран кеманах лаьцна, историх лаьцна гӀеххьа выставка Ӏалашо ю вай, и бакъо елла вайна цара. Эцу хӀуманаш дӀа а хӀиттина, цхьацца болуш ган лууш бу-кх, аса дӀо Москвахула, кхечахула гайтча, куьйгаш шайна ган ма лаьара вара, цундела ваьш хьега, уьш гойтур ю, хӀуманаш гойтур ю. ТӀаккха цхьа кӀезиг дистхилар а хир ду, перерывехь а хир ду, чекхъяьлча а хир ду, йолаяле хьалха даьхкича кхин дика а хир ду. Ах сахьт герга ду и хьалха даьхкича. Первый этаж уьш дӀа а хӀиттина, вай вешан дистхилар дийр ду. Иштта и ала аса аьлла, связи ваьллера со шуьца тахана. ТӀаккха кхин хӀара аьлла, керла хӀума а дац, вешан кечамаш вай беш ду, Москва дахар баа вай. ТӀаккха хӀинца тахана телефон туху бохуш, Ӏаш телефон ма тоьхна Ӏаш шуна хаийтур ду, маца хӀун хуьлу, хӀун дийр ду вай, хӀун планаш ю вай аьлла. ТӀаккха иштта хӀума ду-кх, хьомсара хьовсархой, цу тӀехь аса таханлера сайн къамел чекхдалуьйту, Ӏадика йоьрш.